بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа الفقه المنهجي على مذهب الإمام الشافعي. Имам ШафиӀи мазхӀабехь яздина Ал-фикъхул манхӀаджи цӀе йолу жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. أحكام الطهارة, цӀано ярийн хьукманаш, цӀано ярийн бакъонаш. КхидӀа хӀокху декъехь кхо вайна дуьйцур ду, цӀано яр бохург хӀун ду, цӀано яр бохучун маьӀна хӀун ду лугӀатехь, истилахьехь, иштта ислам дино и цӀано яр бохуш долу хӀума чӀогӀа тидаме, тергаме эцна хилар дуьйцур ду цо. Цул тӀаьхьа цо вайна довзуьйтур ду хин дакъош. Хин дакъош. أحكام الطهارة, цӀано ярийн бакъонаш. معنى الطهارة, тӀахӀарат бохуш дешан маьӀна. Вай хьалха а ма-аллара, Ӏаьрбийн маттахь дешнаш ши маьӀна хуьлу, лугӀави дерг хуьлу, истилахьи дерг хуьлу. ЛугӀави маьӀна бохург меттан маьӀна бохург ду, яъни маттехь лелаш долу. Истилахьи бохург иза Ӏилман маьӀна ду. Истилахьи маьӀна муьлхарг ду? Цхьана Ӏелам нахана юккъехь церан сацам хилла лелаш долу маьӀна ду иза. Массо а Ӏилманашкахь шен-шен маьӀнанаш хуьлу. Масала, эр ду-кх вай, хабар бохуш долу дош вай хьалаьцчи, лугӀави маьӀнехь хӀун ду цуьнан маьӀна? ЛугӀатехь цхьа хаам бу-кх иза. Мухьаддисинаш гергахь хӀун ду хабар бохург? Цуьнан шен маьӀна ду-кх мухьаддисинаш гергахь. Иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг, цо динарг, цо магийтинарг ду-кх иза. Дуй? Хабар. Цуьнан пайхамар хьадисаш ду-кх, царех олу хабар, Ӏалайхиссалату вассалам. А нахьвангахь хьалаьцчи, нахьвангахь шен маьӀна ду хабари. Дуй? Ду. ТӀаккха истилахьи маьӀна, иза оцу цхьана Ӏилмангахь болуш болчу Ӏеламнехан сацам хилла долу маьӀна ду-кх цуьнан. معنى الطهارة, тӀахӀарат бохуш дешан маьӀна. الطهارة لغة, Ӏаьрбийн маттахь тӀахӀарат, النظافة, цӀано бохург ду, والتخلص من الأدناس, моданех, боьхаллех дӀацӀанвалар ду. حسية, гуш, хаалуш йолу боьхаллаш уьш елахь, حسية كانت, и боьхаллаш гуш йолу, хаалуш йолу боьхаллаш елахь, كالنجس, тӀекхетта йолу нажас санна. أو معنوية, я гуш йоцуш даг чохь хуьлуш йолу боьхаллаш хуьлийла уьш. كالعيوب, сакхташ санна, яъни хьагӀ, гамо, мода. يقال, Ӏаьрбийн маттахь олуш ду-кх, تطهر بالماء аьлла. Ай, цуьнан маьӀна хӀун ду? تنظف من الدنس, боьхаллех, моданех дӀацӀанвелла бохург ду. وتطهر من الحسد, хьагӀнах дӀацӀанвелла бохург ду, ай, вуьшта аьлчи, تخلص منه, хьагӀнах хьалхаваьлла, хьагӀ Ӏад йитина, хьагӀнах дӀацӀанвелла боху маьӀна ду. Доцца аьлчи, и тӀахӀарат дуй, тӀахӀарат цӀано яр бохург ду-кх иза. Дуй? ТӀахӀарат цӀано яр бохург ду. ХӀокху шайхо вайна билгалдинчуьнца тӀахӀарат шина маьӀнехь лелаш ду. Хьалхара маьӀна муьлхарг ду цуьнан? Вуьшта аьлчи, тӀахӀарат шина тайпана хуьлуш ду-кх. МаӀнави дерг ду, хьисси дерг ду. Яъни хьисси дерг ду, маӀнави дерг ду. ТӀаккха тӀахӀара маӀнавийя олуш дерг муьлха тӀахӀарат ду? МаӀнави йолу цӀано яр. МаӀнави йолу цӀано бохург, яъни цхьа тӀекхетта гуш йолу нажас яц иза, даг чохь ян езаш йолу цӀано ю-кх иза. Цунах ат-тӀахӀара ал-маӀнавийя олу, даг чохь ян езаш йолу цӀаналла. Иза хьанах олуш ду хьуна аьлчи, масала, ат-тӀахӀара минаш-ширки, ширках дӀацӀанвалар. ТӀаккха къиношах дӀацӀанвалар. Царех дӀацӀанвалар муха хуьлуш ду? Ширк, къинош Ӏадда а дитина, тавхьид леладарца а, дика Ӏамалш ярца а. Кхетий? Цунах тӀахӀаратул батина олу цунах, ат-тӀахӀара ал-маӀнави олу цунах. Даг чохь еш цӀаналла ю иза. Кхетий вай? Цаьршинна хьалхара муьлхарг ю хьуна аьлчи, и даг чохь еш йолу цӀаналла юй, иза дегӀа тӀехь еш йолу цӀаналла коьрте ю. Цул а ладаме ю, цул хьалхара а ю. ХӀунда аьлчи, адамо дегӀаца цӀано йичи, нагахь санна цуьнан даг чохь ширк делахь, цо дегӀаца йина йолу цӀанонах бала пайда бац. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма бахий: «إنما المشركون نجس». Мушрикаш нажас бу. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла ду-кх: «إن المؤمن لا ينجس», аьлла. Муъмин стаг нажас хуьлуш вац аьлла. Оцу аятехь юьйцуш ерг оцу мушрик стеган даг чохь йолу боьхалла ю, цуьнан даг чохь йолуш йолу нажас ю, и хӀун ю, ширк ду-кх. А муъмин стаг нажас хуьлуш вац аьлла хьадис ду, цуьнан маьӀна хӀун ду, цуьнан дог цӀена ду бохург ду, цуьнан даг чохь тавхьид ду бохург ду, цуьнан даг чохь ширк дац бохург ду иза, кхетий вай? Цундела массо а мукаллаф долчу адаман тӀехь важиб ду шен дог дӀацӀандар. Ширк дуй, цуьнан нажасах, ширкан нажасах шен дог дӀацӀандар. И дӀацӀандар муха хуьлуш ду? Ихласца хуьлуш ду, тавхьидца хуьлуш ду, якъинца хуьлуш ду. Иштта тӀахьарат бохуш дешан а маьӀнана юкъадогӀуш ду адамо шен дегӀ дӀацӀандар, вай хӀинца дийцинарг муьлха дара, шен дог дӀацӀандар дара-кх, дог цӀандарах олу тӀахьара. Ат-тӀахьарату ал-батина олу цунах, ат-тӀахьара ал-маӀнавийя олу цунах. Иштта адамо шен дегӀ дӀацӀандар дуй, Ӏосаллашха, къиношха, оцунах олу тӀахьара. Стага къинош дӀатийси-кх, стаго Ӏеса хӀумаш Ӏаддити-кх, тӀахьара олу цунах. ТӀахьаратун нафс, дегӀ цӀандар олу цунах. ТӀаккха, масала, иштта дуьхьал, дог цӀандар дуй, оцу юкъадогӀуш ду, ширках дог цӀандарах тӀахьарат олу элира вай. Ат-тӀахьара батинийя олу цунах, тӀахьара маӀнавийя олу цунах. И дог хьагӀнах дӀацӀандар, моданах дӀацӀандар, и дог кураллех дӀацӀандар, ша-шех тамаш барах и дог дӀацӀандар, рияах и дог дӀацӀандар, цӀера хазман хӀумаш леладарах и дог дӀацӀандар. Оцу дерригенах ат-тӀахьара ал-маӀнавийя олуш, олу цунах. ТӀаккха оцу ерриге и дега цамгарш ю, оцу дега цамгаршха, и хьагӀ дега цамгар лоруш ю, гамо дега цамгар лоруш ю, ша-шех дозалла дар дега цамгар лоруш ю, куралла дега цамгар лоруш ю, оцарех стаг дӀацӀанвалар, и шен догга цо царех паргӀатдаккхарца хуьлуш ду, тоба а дина. Доггах тоба а дина, и къинош Ӏаддитарца, шен дог царех хьалхадаккхарца дӀацӀандарца. Кхетий? ТӀахьарати шолгӀа агӀо тӀахьара хьиссийя олуш йолу тӀахьарат ю. ХӀокху бебехь вай юьйцург ю иза. ТӀахьара хьиссийя. Ат-тӀахьаратул хьиссийя олуш ерг муьлха тӀахьарат ю? Иза гуш йолу нажасаш яц, уьш дӀаяхар ду. Ламаз нагахь санна хьан керахь дацахь, ламаз эцар ду. КхидӀа, вайна иза билгалдаьлларг хӀун ду? ТӀахьарат шина декъе декъалуш хилар. ТӀахьара маӀнави ду, тӀахьара хьисси ду. МаӀнави долу тӀахьарат дог цӀандар ду, Ӏосаллашха, ширкаха, хьагӀнах, гамонах. ТӀахьара хьисси иза шарӀо вайна тӀедиллина долу, тӀекхетта йолу, хьан гуш йолу нажас хӀума тӀера дӀаяккхарца, ламаз эцарца, лийчарца хуьлуш ду. КхидӀа, والطهارة شرعا, ткъа шарӀехь тӀахьарат бохучун маьӀна: فعل ما تستباح به الصلاة, и дича ламаз дан мегаш хуьлуш долу хӀума дар ду-кх. أو ما في حكمها, иштта ламазе долу хьукм долуш хӀума дуй, и дар хьанал хуьлуш дерг ду. ХӀинца хьовсалаш. والطهارة شرعا, шарӀехь тӀахьарат бохург, فعل ما تستباح به الصلاة, ахь и дича хьуна ламаз дар хьанал хуьлуш долу хӀума дар ду. Масала, ламаз эцар ду-кх иза. Дуй? Ламаз эцча, ламаз дар хьанал хуьлу-кх, ца хуьлу? ТӀаккха хи дацахь дуьйна, таяммум дича ламаз дар хьанал хуьлу-кх, хуьлий? Оцу кеппара тӀахьарат ахь и хӀума дича хьуна ламаз дан мегаш хуьлуш долу хӀума а ду, أو ما في حكمها, иштта оцу ламазе долу хьукм долуш долу хӀума дар хьуна хьанал хуьлуш долу хӀума а ду. Масала, ламазе долу хьукм долуш долу хӀума ду. Яъни ламаз эцна хила везаш ду, Къуръан дешар ду. Яъни Къуръанах куьг Ӏоттар ду, хьажийцӀен гонах тӀаваф дар ду. Оцу ламазе долу хьукмаш ду-кх церан, цундела бах цо: فعل ما تستباح به الصلاة, ламаз дан бакъо хуьлуш долу хӀума дар ду и тӀахьарат. أو ما في حكمها, иштта оцу ламазе долу хьукм долуш долу хӀума дар хьуна хьанал хуьлуш долу, мегаш хуьлуш долу хӀума дар ду. Масал дала доккху. كالوضوء لمن كان غير متوضئ. Ламаз карахь доцуш волчо ламаз эцар санна. Хьадасун асгӀар тӀера дӀа ма доккхий цо? Доккхий? Хьадас шина декъе декъалуш дуй вай? Хьадас асгӀар ду, хьадас акбар ду. Хьадас асгӀар хӀун дича тӀера долу? Ламаз эцча тӀера долу. Хьадас акбар хӀун дича тӀера долу? Лийчича тӀера долу. ТӀаккха и хьадас тӀера дели-кх хьуна, ламаз дар хьанал ду хьуна. Хьайна и ламаз дар магош долу хӀума дина-кх ахь ламаз эцча. والغسل, лийчар ду, لمن وجب عليه الغسل, лийчар шена тӀехь ваджиб долуш волчо. Стаг, масала, шена тӀехь лийчар ваджиб долуш Ӏаш вар варий? А? Лийчар шена тӀехь ваджиб долуш Ӏаш вара иза. Фарз дара цунна тӀехь лийчар. Ламаз дан бакъо юй цунна лийчар тӀехь фарз долуш? Бакъо яц. ТӀаккха шена и ламаз дан магийта хӀун дан дезаш ду цо? Лийча везаш ву иза. Къуръан куьг Ӏотта шена магийта хӀун дан дезаш ду цо? Хих вала везаш ву иза. ХьажийцӀен гонах тӀаваф дар шена магийта хӀун дан дезаш ду цо? Хих вала везаш ву иза. Цундела бах цо: فعل ما تستباح به الصلاة. Ламаз дар магош долу хӀума дар ду тӀахьарат бохург. Масала, ламаз керахь дац стеган. Ламаз дан бакъо юй цунна? Бакъо яц. Ламаз ийци цунна? Бакъо хили цунна. Ламаз керахь дац цунна. ХьажийцӀен гонах тӀаваф дан йиш юй цунна? ТӀаваф дан йиш яц цунна. Ийци цо? Бакъо хуьлу цунна? Бакъо хуьлу. ХӀунда? Шена и магош долу хӀума дина цо. КхидӀа цо элира: «كالوضوء», масална аьлча, ламаз эцар санна, «لمن كان غير متوضئ», ламаз керахь доцуш волчун, «والغسل», лийчар санна, «لمن وجب عليه الغسل», лийчар шена тӀехь долуш волчун. «وإزالة النجاسة», иштта нажас дӀаяккхар, «عن الثوب», духар тӀера, «والبدن», дегӀа тӀера, «والمكان», меттиг тӀера. Хетий? Уьш ша хьуна ламаз дан хьан бакъо хуьлуьйтуш хӀуманаш ду. Ламаз эцар хуьлийла иза, парз лийчар тӀера даккхар хуьлийла и, духарна тӀера а, меттиган тӀера а, дегӀа тӀера а нажас дӀаяккхар хуьлийла и. И хӀуманаш хьоьгахь дан мел ду, хьан ламаз дан йиш йолуш вац. Ламаз карахь дац, хьан дан йиш йолуш вац. ТӀаккха хьуна и ламаз дар бакъо хьалуш ерг хӀун ду? Ахь ламаз эцар ду-кх. Парз лийчар тӀехь ду хьуна. Ламаз дан йиш йолуш вац хьо. Лийчи хьо, ламаз дан йиш ю. Ахь динарг хӀун ду? И ламаз дан хьуна магош долу хӀума ду-кх ахь динарг. Кхетош дара вай аса мусталахьах дуй. ТӀахӀарат боху шарӀехь فعل ما تستباح به الصلاة. Ахь и дича, хьан ламаз дан йиш хуьлуш долу хӀума дар ду-кх. Ламаз карахь доцучо ламаз эцар санна, парз лийчар тӀедоьжна верг лийча, хих валар санна, дегӀан, духарна тӀекхетта нажас елахь, и дӀаяккхар санна. ХӀунда аьлча уьш ерриге дуьхьалонаш ма ю хьуна ламаз дан бакъо ца луш лаьтташ. Ахь и дуьхьалонаш дӀа ма яьхнехь, бакъо хьайогӀу. Дика ду, вай оцу тӀахӀарат бохучу дешан лугӀави маьӀна а дийци, шарӀи маьӀна а дийци. ЛугӀави маьӀна шина декъе декъалуш дара цуьнан, хьисси дерг дара, маьӀнави дерг дара. КхидӀа, عناية الإسلام بالنظافة والطهارة. Ислам дино цӀоналла ларъяран чӀогӀа терго йина хилар, чӀогӀа тидо йина хилар. ЦӀанонах долу хӀума ислам дино чӀогӀа тидаме эцна лелийна хилар. لقد اعتنى الإسلام بالطهارة والنظافة عناية تامة. Ислам дино дукха чӀогӀа терго йина цӀано ярий. Ислам дино чӀогӀа юьхьарлаьцна ду цӀано яран гӀуллакх. ويظهر ذلك مما يلي. Кхин лахахь вай дуьйцун долчух билгалдер ду хьуна ислам дино цӀано бохучун чӀогӀа гӀайгӀа бина хилар, терго йина хилар, тидо йина хилар. Хьалхарниг الأمر بالوضوء. Ислам дино ламаз эца аьлла омра дина. لأجل الصلاة, ламаз дуьхьа, ламаз дечу хенахь. كل يوم عدة مرات, хӀора дийнахь масийттаза. الأمر بالوضوء لأجل الصلاة كل يوم عدة مرات. Ислам дино дина омра ду ламаз эца аьлла, ламазан. ХӀора дийнахь масийттаза. قال الله تعالى, цу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, إذا قمتم إلى الصلاة, шаьш ламазе хӀиттадохкучу хенахь, فاغسلوا وجوهكم, шайн яххьаш йила, وأيديكم إلى المرافق, гоьлашца цхьаьна шайн куьйгаш дила, وامسحوا برؤوسكم, шайн кортошна мосхьа а де, وأرجلكم إلى الكعبين, хьаьркашца цхьаьна шайн когаш дила. Къуръан чуьра аят ду иза. ХӀораза а ламазе дӀахӀуьттучу хенахь, шайн ламаз керахь дацахь а, ламаз эца аьлла омра деш. ХӀета цӀоналла ю-кх цо юьхьарлаьцнарг. Юьхь цӀанъе боху, куьйгаш дила боху, пхьаьрсаш дила боху, когаш била боху. ХӀунда аьлча даимна а цхьа йиллина лаьтташ меженаш ма ю уьш, даим бехлуш. Даим тӀе мода а кхета царна, даим тӀе чан юьллу царна. Цундела го хьуна ислам дин мел хьикмат долуш ду. Даим йиллина хуьлуш йолу, даимна а и бехлуш йолу меженаш яц, уьш юьхьарлаьцна, уьш йила боху. ШозлагӀниг, الحض على الغسل. Ислам дино тӀехьекъна лийчарна في كثير من المناسبات, дуккха а меттигашкахь, хьелашкахь. الحض على الغسل في كثير من المناسبات. Ислам дино цӀоналлин терго чӀогӀа йина хилар гойтуш ду хьуна оцу ислам дино лийча аьлла дуккха хьелаш билгалдаьхна хилар, дуккха хенаш билгалъяьхна хилар, дуккха меттигаш билгалъяьхна хилар. Масална аьлча, рузбане вахале лийчар суннат ду аьлла. ТӀаккха гӀурбан Ӏийдане воьдучу хенахь лийчар суннат ду аьлла. ТӀаккха мархан Ӏийдане воьдучу хенахь лийчар суннат ду аьлла. ТӀаккха парз лийчар тӀедоьжчи лийча везаш ву. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла ду-кх: وإن كنتم جنبا, нагахь санна шайна лийчар тӀедоьжнехь, فاطهروا, лийчалаш. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла хьадис ду: لله على كل مسلم, АллахӀа хӀора бусулба стагана тӀедиллина ду, أن يغتسل في كل سبعة أيام يوما, хӀора ворхӀ дийнах цхьана дийнахь лийчар. يغسل فيه رأسه, шен корта а цӀанбеш, وجسده, шен дегӀ цӀанбеш. رواه البخاري ومسلم. И хьадис имам Бухарис а, Муслима а шаьшшин жайни чохь далийна ду. КхидӀа, ислам дино цӀанвар бохучун чӀогӀа терго йина, гӀайгӀа бина хилар, тидо йина хилар гойтуш ду хьуна الأمر, ислам дино дина долчу омрано بقص الأظافر, маӀарш хеде аьлла а, ونظافة الأسنان, цергаш цӀанъе аьлла а, وطهارة الثياب, духар дуй, иза нажасех, боьхаллех дӀацӀанде аьлла а. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цу хьокъехь АллахӀан элчано боху: خمس من الفطرة, пхи хӀума ду нах кхуллучу хенахь дуьйна царна тӀехь кхоьллина. Яъни, царех болу кхетам шайна чу а биллина адамаш кхоьллина пхи хӀума ду. Иштта шолгӀа маьӀна даккха йиш йолуш ду цунна, пайхамаршийн некъех пхи хӀума ду аьлла. Пайхамаршийн некъех пхи хӀума ду аьлла ала йиш ю цигахь, шолгӀаниг, адамаш Дала кхуллучу хенахь дуьйна и кхетам, и амал чу а йиллина, кхоьллина пхи хӀума ду. Хьалхарниг, الختان, суннат вар. الختان, суннат вар. ШозлагӀниг, والاستحداد, Ӏавратан го башар. КхозлагӀниг, ونتف الإبط, пхьаьрса кӀело яшар. ДоьазлагӀниг, وتقليم الأظافر, маӀарш хедор. ПхоьазлагӀниг, وقص الشارب, мекх ларгар, мекх дацдар. رواه البخاري ومسلم. Бухарис а, Муслима а далийна и хьадис шаьшшин жайни чохь. Оцу цхьана хьадисехь пхи хӀума ду, хьо царех хӀоранга а хьаьжча, цӀаналла ярна юкъадогӀуш ду-кх и пхиъ а. Дуьххьалениг вай хьалаьцча, хитан, боьрша стаг суннат вар ваджиб ду. Стаг суннат вина ца хилча, бехке меттиган юьххьехь долчу оцу чӀоьра чохь а даимна хьатӀ дуй, хьатӀан тӀадамаш лаьтта. И совнах долу дилха дӀадаьккхина ца хилча. Истихдад а Ӏавратан го башар ду, цӀаналла ю-кх иза. نتف الإبط, пхьаьрса кӀело яшар, цӀаналла ю-кх иза, хӀунда аьлча стага пхьаьрса кӀело ца йоша хан чохь йитича, цхьаъ далахь оцу адамийн сифат ирча хуьлу, цуьнан сифат ирча хуьлу, шиъ далахь, юххе мел гӀоьртина волчу стагана хьожа а оьху цунах. تقليم الأظافر, маӀарш хедаяр, цӀаналла ю-кх иза. Хьайбанашха тарвелла, акхарошха тарвелла таца тов стаг я зуда, еха маӀарш йолуш. وقص الشارب, мекх ларгар, мекх ларгар иза цӀаналлех ду. Мекх дахдина, кхоллуш йолу хӀума оцу мехах хьекхалуш чу а оьхуш, вуьшта шен юьхь тӀера сипат эрча а даьккхина адам ца тов. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хаза хӀума дукха дезаш ву, цӀена хӀума дукха дезаш ву, ша цӀена ву, цӀенниг бен къобалдеш вац. Цундела сийлахь везачу АллахӀа вайна довзийтина даг чохь цӀанван муха ян еза, и дог вай стенах дӀацӀандан деза, оцу даг чуьра вай арататта дезаш йолу нехаш муьлхаш ю: ширк а, куралла а, хьагӀ а, маттаргӀа а, рияъ а, сумӀа а, Ӏуджб а, ша ерриге а уьш оцу даг чуьра арататта боху вайга. Иштта, оцу даг чуьра и нехаш, цамгарш араяха аьлла вайга дина омра ма-хиллара, адамийн тӀехулара дегӀа тӀехь хьагуш долу сурт дуй, Дала цунна хаза делла долу, Дала цунна исбаьхьа делла долу, Дала цунна тайна делла долу и сурт эрча доккхуш долу хӀумаш дац, оцарех дӀацӀанло аьлла цо, маӀарш ях ца йолуьйтуш, маӀарш яцъярца а, мекх ларгарца а, пхьаьрса кӀело яшарца а, иштта кхидӀа. رواه البخاري ومسلم. И хьадис имам Бухарис а, Муслима а далийна шаьшшин жайни чохь. وقال صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчано аьлла хьадисехь: لولا أن أشق على أمتي, сайн умматана хало хир яцахьара, لأمرتهم بالسواك, сивак хьакха аьлла омра дийр дара ас цаьрга, عند كل صلاة, хӀора а уьш ламазе хӀуьттучу хенахь, уьш хӀораза а ламазе хӀуьттучу хенахь. رواه البخاري ومسلم. Имам Бухарис а, Муслима а далийна и хьадис шаьшшин жайни чохь. وفي رواية عند أحمد, имам Ахьмадан жайни чохь долу оцу хьадисан кхечу риваятехь кху кепара аьлла ду: مع كل وضوء, хӀораза а цара ламаз оьцучу хенахь, бага сивак хьакхар омра дина тӀедуьллур дара ша, царна хало хир яцахьара. Хьажал, ислам дино цӀаналлин муха терго йина. Цхьана динехь дац и хӀума. ХӀокху дуьнен чуьра цхьаьллиг цхьана динехь дац оцу кепара цӀаналлин сагатдар. Ислам динехь бен. Ислам дино дагана а сагатдо, дог цӀандарна а, тӀехуленаш цӀанъярна а сагатдо. Хьатта цергаш цӀанъярна а цхьаьна. Гуш долу сакхташ дӀадахарна а, гуш доцу сакхташ дӀадахарна а. الاستحداد, Оцу хьадисехь элира цо, истихьдад суннат ду аьлла. هو استعمال الموس في حلق العانة. Ӏавратан го бошуш лезви лелор ду иза. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «وثيابك فطهر», хьайн духар цӀанде. Оцу аятехь омра ду деш, духар нажасах дӀацӀанде аьлла. Цо вайна хӀун гойтуш ду? Цо вайна гойтуш дерг омра дина тӀедиллина хилар ду-кх Дала духар нажасашха дӀацӀандар. Ислам дино цӀаналлин чӀогӀа терго йина хилар гойту-кх цо. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه. Цкъа АллахӀан элчано аьлла-кх шен асхьабашка. И мича хенахь аьлла ду? Уьш цхьана гӀазотера цӀа богӀучу хенахь. ГӀазотера уьш цӀа богӀучу хенахь аьлла ду пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дешнаш шен асхьабашка: «إنكم قادمون على إخوانكم». Шу кхана шайн муъма вежаршна тӀедогӀуш ду. «إنكم قادمون على إخوانكم». Шу кхана шайн муъма вежаршна тӀедогӀуш ду. «فأصلحوا رحالكم». Цундела шаьш тӀехевшина йолу хӀуманаш кечъе, тое, яъни говр елахь, эмкал елахь, уьш а кечъе, «وأصلحوا لباسكم», шайн духарш цӀандай кечде. Яъни тӀекхоьллина оба хуьлийла иза, тӀейоьхна йолу коч хуьлийла иза, йоцу коч хуьлийла, еха коч хуьлийла, хеча хуьлийла и, пес хуьлийла и, чалба хуьлийла и. Шайн тӀехууш йолу хӀуманаш кечъе, цӀанъеш. «وأصلحوا لباسكم», иштта шайн духарш дуй шайна тӀехь долу, уьш а цӀанде. «حتى تكونوا كأنكم شامة في الناس». Нахана юккъехь цӀаналлица билгалдевлла хир долуш. Нахана юккъехь къегина хир долуш. «فإن الله لا يحب الفحش». ХӀунда аьлча АллахӀана боьхалла ца еза, АллахӀана ирчалла ца еза, «ولا التفحش». И ирча хӀума, и боьха хӀума лело гӀерташ верг ца веза АллахӀана. Ал-фухьш, АллахӀана боьха хӀума ца деза, АллахӀана ирча хӀума ца деза бохург хӀун ду хьуна аьлча, адамийн куц дац, адамийн куц дуй, куц-кеп. Цуьнан иза куц-кеп тӀехь делахь, ирча хӀума ца деза Далла. Цуьнан и духар делахь, оцу духар тӀехь ирча хӀума ца деза Далла. Цуьнан и къамелехь делахь, ирча къамел ца деза Далла. «لا يحب الفحش», АллахӀана ирчалла ца еза. Духар тӀехь елахь ца еза цунна, и къамел тӀехь елахь ца еза цунна, и лелош долчу хӀуманна тӀехь елахь ца еза цунна иза, куц-кепа тӀехь елахь ца еза цунна. «ولا التفحش», иштта генаваьлла и ирча хӀума лело гӀертар дуй, иза АллахӀана дезаш дац, субхьанаху ва таӀала. Тафаххьуш бохург, лело гӀерташ ирча хӀума леладар дуй стаг, иза АллахӀана дезаш дац. Оцу хьадисо массо а агӀор цӀаналла чулеци-кх цо. Матта тӀехь ларъе езаш йолу цӀано, духар тӀехь ларъе езаш йолу цӀано, куц-кепа тӀехь ларъе езаш йолу цӀано. ЧӀогӀа ду ислам дуй. رواه أبو داود. И хьадис Абу Давуда шен Ас-Сунан цӀе йолу жайни чохь далийна. وقال تعالى, иштта сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «إن الله يحب التوابين». Баккъала а, АллахӀана тоба дийраш дукха беза, «ويحب المتطهرين», цӀано ларъеш берш дукха беза. Яъни, сийлахь везачу АллахӀана лай дукха везачу гӀуллакхех ду оцу лайно цӀано лелаяр. Бакъарат сурат чохь ду и аят. «ولقد جعل الدين الطهارة نصف الإيمان». Цул сов ислам дино цӀано ларъяр ах ийман лерина. Цул сов ислам дино и цӀано ларъяр ийман ах лерина. فقال صلى الله عليه وسلم, цу хьокъехь элчано боху: «الطهور شطر الإيمان». ЦӀано ах ийман ду. أخرجه مسلم. Имам Муслима шен жайни чохь далийна и хьадис. КхидӀа шайха вайна дийца воллуш ву, ислам дино и цӀано лелаяр оцу кепара вайна тӀедилларе бахьана хӀун ду, яъни хьикмат хӀун ду, цуьнан мудрость хӀун ю, цуьнан маьӀна хӀун ду. حكمة تشريع الطهارة. ЦӀано ларъяр, цӀано лелаяр тӀедилларе хьикмат, Ӏалашо, бахьана. لقد شرع الإسلام الطهارة. Ислам дино цӀано лелор тӀедиллина لحكم كثيرة, дукха бахьанашна, яъни дукха хьикматашна. نذكر منها ما يلي, царех цхьадерг кхидӀа хьахор ду вай. Хьалхарниг: أن الطهارة, и цӀаналла, من دواعي الفطرة, АллахӀа адам кхуллучу хенахь дуьйна цунна чубиллина кхетам бу. فالإنسان يميل إلى النظافة, цундела адам цӀоналлина тӀетеӀаш хуьлу, цӀоналлина тӀетийжаш хуьлу, بفطرته, Дала ша кхуллучу хенахь дуьйна шена чу биллина болчу кхетамца а, кхолламца а. وينفر بطبعه, шен амалца къехкаш а хуьлу-кх адам, من الوساخة والقذارة, муданех, боьхаллех, нажасех. Муьлхха адам ахь хьалаьцча, цхьа боьха хӀума шена тӀекхаьчча дац, боьха хӀума тӀе ма кхеттехь, дегаза хуьлуш хуьлу-кх цунах, къехкаш хуьлу-кх и цунах. СубхьаналлахӀ, АллахӀа чу биллина кхетам бу и, боьхалла ца езар. ولما كان الإسلام دين الفطرة, и ислам адамийн кхуллучу хенахь дуьйна чу биллина болу кхетамца догӀуш дин хиларна, كان طبيعيا, догӀуш ду-кх, أن يأمر بالطهارة, оцу дино оцу адамига цӀано лелае аьлла омра дар, والمحافظة على النظافة, цӀано ларъе аьлла цо цуьнга омра дар. Адам кхуллучу хенахь дуьйна оцу кхетамца, и цӀано езар кхетамца, боьхаллех а, нажасах а къахкар амал йолуш, и кхоьллина хилча, طبيعيا боху цо. ТӀаккха дийр ду дера ислам дино омра, цӀано ларъе аьлла а, цӀано лелае аьлла а. ШозлагӀниг, и цӀано лелаяр, المحافظة على كرامة المسلم, бусулба стеган сий лардар ду, وعزته, бусулба стеган ларам а, бусулба стеган хьурмат лардар ду иза. ХӀунда, فالناس يميلون بطبعهم, шайн амалца адамаш даим тӀегӀерташ хуьлуш ду, إلى النظيف, цӀеначунна. ويرغبون بالاجتماع إليه, цуьнца цхьаьнакхетта Ӏан лаам болуш хуьлуш ду адамаш. والجلوس معه, цуьнца охьаховша лаам болуш хуьлуш ду адамаш. ويكرهون الوسخ, адамийн амалехь ду боьха леларг ца везар. ويحتقرونه, и боьха лелаш верг лара ца ларар, и кӀеззиг хетар. Хьажал, ويكرهون الوسخ, шайн амалца адамашна ца веза боьханиг. ويحتقرونه, царна и кӀеззиг хета. وينفرون منه, цунах къахка а къехка уьш. ولا يرغبون بالجلوس إليه, цуьнца охьахийша лаам ца хуьлу церан. ولما كان الإسلام حريصا, ислам дин чӀогӀа лууш долу дела, على كرامة المؤمن, муъмин стеган сий лардан а, وعزته, цуьнан хьурмат лардан а, أمره بالنظافة, омра дина-кх цо цуьнга цӀена лела аьлла. ليكون بين إخوانه, и муъмин стаг шен вежаршна юккъехь хилийтархьама, عزيزا, хьомсара а, كريما, лераме а. Хьатта оцу бусулба стагах кхиболу нах къехкар болу амал хӀума ду, и цуьнгахь, и сифат цуьнгахь ца хилийта, иза а цхьаьна лардина-кх ислам дино, цӀано лелае аьлла омра дина. КхозлагӀниг, и цӀано ларъярийн хьикматех а, и цӀано ларъярийн бахьанашха а ду المحافظة على الصحة, могушалла ларъяр. فالنظافة, ткъа и цӀоналла, من أهم الأسباب, уггаре коьртачу бахьанех ду хьуна, التي تحفظ الإنسان من الأمراض, адам цамгаршха лардеш долу. لأن الأمراض أكثر ما تنتشر بين الناس, хӀунда аьлча нахана юккъехь и цамгарш дукхачу хьолехь яьржа, بسبب الأوساخ والأقذار, маданаш, боьхаллаш, нажасаш бахьанехь. Яъни, ислам дино омра дина тӀедиллина цӀоналла ларъе аьлла. И омра дарийн бахьанашах цхьаъ, цуьнан бахьанаш дуккха а ду, вай дуьйцуш охьадогӀуш а ду, царех цхьаъ оцу адамийн могушалла ларъяр ду. ХӀунда аьлча дукха йолу цамгарш боьхаллех яьржаш ю, дукха йолу цамгарш маданашха яьржаш ю. فتنظيف الجسم, цундела адамо шен дегӀ цӀандар а, وغسل الوجه, адамо шен юьхь йилар а, واليدين, ши куьг дилар а, والأنف, мара цӀанбар а, والرجلين, ши ког цӀанбар а, وهذه الأعضاء التي تتعرض للوسخ كثيرا, яъни дукхачу хьолехь боьхаллаш а, маданаш а шайна тӀеетталуш йолу меженаш ю-кх уьш. Уьш цӀанъяр дуй, عدة مرات كل يوم, хӀора дийнахь масийттаза, يجعل الجسم حصينا من الأمراض, адамийн дегӀ цамгаршха лардо-кх цо. ДоьазлагӀниг, цӀоналла ларъе аьлла дина долчу омранийн бахьанашха доьазлагӀниг, الوقوف بين يدي الله, АллахӀан хьалха дӀахӀоттар ду, طاهرا نظيفا, цӀена а волуш, тайна а волуш, куьцехь а волуш. لأن الإنسان في صلاته يخاطب ربه, хӀунда аьлча адам ламазе хӀоьттинчу хенахь шен Делаца къамел деш хуьлуш ду. ويناجيه, шен Деле дистхуьлуш ду иза. فهو حري أن يكون طاهر الظاهر والباطن. Цундела хьакъ ду и ламазе дӀахӀуттуш верг цӀена хилар, тӀехулахь а, кийрахь а. نظيف القلب والجسم, дог цӀена долуш, дегӀ цӀена долуш. لأن الله تعالى يحب التوابين, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀана тоба дийраш дукха беза дела, ويحب المتطهرين, цӀанвалар еш берш цунна дукха беза дела. КхидӀа шайх вайна хиш дийца воллу, яъни шайцаний, цаьрцаний цӀано ян мегаш долу хиш дуй, цаьрцаний ламаз эца мегаш долу хиш, цаьрцаний парз лийчар тӀера даккха мегаш долу хиш, хьадас тӀера даккха мегаш долу хиш дац, уьш дийца воллу вайна шайх. المياه التي يتطهر بها, цаьрцаний цӀано ян мегаш долу хиш. ЦӀано ян мегаш долу боху, яъни цаьрцаний ламаз эца мегаш долу а, цаьрцаний парз лийчар тӀера даккха мегаш долу а, цаьрцаний духар цӀандан а, нажас дӀаяккха а мегаш долу а. المياه جمع ماء. Мияхь боху дош а маъ бохучу дешан дукхаллий терахь ду, яъни мияхун жамӀ ду дукхаллий терахь, маун цуьнан муфрад ду. وهي, и хиш а, ماء السماء, хьалхарниг догӀан хи ду, шолгӀаниг وماء البحر, хӀордан хи ду, кхозлагӀниг وماء البئر, гӀучура хи ду, доьазлагӀниг وماء النهر, татола хи ду, пхозлагӀниг وماء العين, шовдан хи ду, ялхозлагӀниг وماء الثلج, лонийн хи ду, ялхозлагӀниг кхузахь шайха пхиъ бен хьагӀ ца дина, ялх ду уьш. وماء البرد, кхидолу ШафиӀи фикъ жайнашкахь ялх ду уьш хьагӀийна. وماء البرد, къоран хи, وماء البرد, къоран хи олу-кх, къора гӀазкхийн маттахь град, тухуш болу ша бу-кх, وماء البرد. И тоьхна болу ша ахь цхьана ведар чохь гулбина, оцу ведар чохь баша а беш цунах хи хилча, ламаз эца а йиш ю хьан цуьнца, лийча а йиш ю хьан цуьнца, нажас тӀера дӀаяккха а йиш ю хьан цуьнца. Кхузахь хьан вайн шайхо дийцина долу хиш дац, уьш а церан хьадовла йолу меттигаш яц, церан хьадовлуш йолчу меттигашка хьаьжжина дийцина ду цо вайн. Хьалхарниг догӀан хи ду, шолгӀаниг хӀордан хи ду, кхозлагӀниг гӀучура хи ду, доьазлагӀниг татола хи ду, пхоьалгӀаниг шовдан хи ду, ялхолгӀаниг лона хи ду, ворхӀалгӀаниг къоран хи ду. Оцу хишха хӀора хиний шен-шен далил ду. Дика ду. وتندرج هذه المياه جميعها تحت قولنا. И дерриге хиш хӀокху вай дешнашна кӀел догӀуш ду хьуна. Яъни хӀинца дешнаш ала воллуш ву иза, и дешнаш аьлчахьана, оцу дагардина долу ворхӀ хинах хӀора хинехь цӀе ца яьккхича, уьш дерриг оцу кӀел догӀуш хир долуш. Мусталахь олу цунах. Шецаний цӀано ян мегаш ду хьуна, ما نزل من السماء, стигалара охьадоьссина долу хи, أو نبع من الأرض, лаьттара хьаладаьлла долу хи. Доцца элира цо, элина, хи я стигалара охьадогӀуш ду, я лаьттара хьаладогӀуш ду. Вай дагара мел дина долу хиш дацара: догӀан хи, хӀордан хи, гӀучура хи, татола хи, шовдан хи, шанийн хи, къорийн хи, лайн хи, уьш дерриге цхьадерш стигалара охьадогӀуш ду, вуьш лаьтта бухалара хьаладовлуш ду. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла ду-кх: وأنزلنا من السماء ماء طهورا. ЦӀений а, хӀума цӀанъеш долу хи доссийна оха стигалара. ТӀахӀуран элира цо. ТӀахӀуран аьлча цуьнан маьӀна хӀун ду? ТӀахӀирун, ша цӀений ду иза, мутахӀхӀирун, кхин йолу хӀума цӀанъеш ду иза. Ша цӀений ду, кхин йолу хӀума цӀанъеш ду. Вуьшта аьлча, ماء يتطهر به бохург ду-кх иза. ТӀахӀур бохучун маьӀна, ماء يتطهر به, цуьнан цӀано ян мегаш долу хи. وأنزلنا من السماء ماء, стигалара хи доссийна оха, طهورا, цӀений а, хӀума цӀанъеш долу. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла: وينزل عليكم من السماء ماء. Стигалара хи доссийна цо шуна, ليطهركم به, цуьнца шу цӀандархьама. Цуьнца шу цӀандархьама. Дика ду, оцу шина аято, оцу вай дагардина долчу ворхӀ хинах шена чулоцуш дерш муьлш ду? Дера ду, догӀан хи а ду, лонийн хи а ду, къоран хи а ду, уьш дерриге цигара охьадогӀуш ду. ХӀинца лаьтта бухалара хьаладовлуш долчарна цхьа хьадис далор ду цо. وروى أبو هريرة رضي الله عنه قال. Абу ХӀурайрас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Цхьана стага АллахӀан элчане хаьттира: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, إنا نركب البحر. Тхаьш хӀорда тӀе довлучу хенахь, نحمل معنا القليل من الماء. Тхаьш царний кӀеззиг хи хьо оха. Тхаьш царна кӀеззиг хи схьаоьцу оха. فإن توضأنا به عطشنا. Нагахь тхаьш оцу хӀода тӀедаьккхина долчу хица тхо ламаз эца дуьйлахь, тхо хьаглур ду. فإن توضأنا به, тхаьш хӀода тӀедаьккхина долу оцу хица оха ламаз эцахь, عطشنا, хьаглур ду тхо. أفنتوضأ بماء البحر, цундела оцу хӀордан хица ламаз эца мегаш дуй те тхуна? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, оццехь АллахӀан элчано элира: هو الطهور ماؤه, хӀордан хи цӀена а ду, цӀано еш лело мегаш а ду, الحل ميتته, цу чохь елла йолу дийнаташ яа хьанал ю. هو الطهور ماؤه, оцу хӀорда чуьра хи цӀена а, хӀума цӀанъеш а ду, الحل ميتته, ткъа цу чохь елла йолу дийнаташ яа хьанал ю. رواه الخمسة, и хьадис пхеа имама шайн жайнаш чохь далийна ду. وقال الترمذي, оцу хьадисан хьокъехь имам Тирмизис аьлла: هذا حديث حسن صحيح. ХӀара хьадис хьасан, сахьихь даржехь хьадис ду. Оцу хьадисехь элира цо: الحل ميتته, цу чохь елла йолу дийнаташ яа мегаш ю аьлла. Ай, вуьшта аьлча, يؤكل ما مات فيه, оцу хӀорда чохь елла йолу хӀума яа йиш йолуш ю, من سمك, и чӀара белахь а, ونحوه, кхин йолу хӀума елахь а, بدون ذبح شرعي, шарӀе хьокхуш долу цунна урс ца хьаькхча. КхидӀа, الخمسة هم, и хьадис ша дийцина ваьллачу хенахь элира цо: رواه الخمسة, пхиам дийцина ду и хьадис аьлла. Пхиам дийцина ду. И пхиъ мила ву, вийца воллу хӀара хӀинца. الخمسة هم, и хьадис шайн жайнаш чохь далийна волу пхи имам: أبو داود, Абу Дауд ву, والترمذي, Тирмизи ву, والنسائي, Насаи ву, وابن ماجه, Ибну Мажах ву, وأحمد بن حنبل, Ахьмад ибну Хьанбал ву. Ахьмад ибну Хьанбал ву. ХӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай таханен, иншааллахӀ. Дала тавфикъ лойла вайн массарна. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.